Mika bung 3. Israel vaihawmte leh zawlnei takloute. Aw nou Jakob heutute leh Israel inkote vaihawmte aw, ngaikhia unla, ka hon ngen hi, ka chi uhi. Vaihawm dan na theih ding uh hilou hia? Thil hoih na hua ua, thil hoihlou na it ua, a vun uh na hawksak ua, a guh ua kipan in sa na leukhia uh. Ka mite sa ne in a vun uh na lip ua, a guh uh na hihtansak ua, ahi, sa uina bel sunga sa at nen bangin huan dingin na at nen uhi. Huai hun chiangin Toupa a sam ding ua, himahleh amau a dawng kei ding. Ahi, huai hun chiangin a thilhih ua a hih hoih louh dan bang un amau akipan a mai a sel ding hi. Ka mite thil hihkhialsak mi nek ding bang hiam piak a a om chiang ua, muanna chi a kikou a, huai bang peloute peuhmah kidouna thu a vaulau zawlneite tungtang thu Toupan hichiin a chi: Huaiziakin kilakna na neih louhna ding un noute kiang zan hong tung hi. Aisan na bawl theihlouhna ding un na kiang uah mialna a hong om ding a, zawlneite adingin ni a tum ding a, amau tungah sun a mial ding hi. Mutheite a zum ding ua, aisan siamte a zahlak ding uh, a vek un a muk uh a hum ding uh, Pathian in a dawn louh ziakin. Himahleh Jakob kiangah a tatlekna uh theisak ding leh Israelte kiangah a khelhna uh theisak dingin Toupa kha ziak ahi, a thilhihtheihnate, vaihawmnate, hatnate in ka dim hi. Nou Jakob inkote heutute leh Israel inkote vaihawm mi, vaihawmna kih a dikna chiteng lumlet mite aw, hiai ngaikhia un, ka hon ngen ahi. Sisan in Zion ah leh ginatlouhna in Jerusalem a lam uh. Huai ah heututen kipahman lamen in vai a hawm ua, siamputen loh lamen in a sinsak ua, zawlneiten dangka lamen in ai a san uhi. Huchiin leng Toupa a lak uah a om kei ahia? I tung uah thil hoihlou a hong tung kei ding chiin Toupa tungah a kinga uhi. Huaiziakin Zion noute ziakin lou bang a leileh ahi ding a, Jerusalem thilsia omkhawm ahi ding a, tanga in om gammang bang ahi ding.